na wadze. Szanowni Państwo, na początek jeszcze drobna informacja organizacyjna. Zawodnicy, którzy będą już po ważeniu, po wadze, bardzo proszę do stolika tam dopełnić wszelkich formalności, wypełnić oświadczenia do Pani Iwony. Tyle z informacji organizacyjnych. Przypomnę tylko, że organizatorami jutrzejszej gali są VIP Event for You oraz Fundacja Wspierania Sportu Silesia. Gala jutro od godziny 18 w hali Mosylu w Mysłowicach. A już teraz myślę, że możemy zacząć ceremonię ważenia. Zaczynamy od walki, która będzie się jutro jako pierwsza z karty wstępnej. W kategorii MMA do 66 kg w narożniku żółtym stanie Andrzej Grosicki, którego zapraszamy. Wielkie brawa oczywiście. Andrzej Grosicki reprezentuje Olympus Fight Club i zaraz sprawdzimy wagę. 65,8 kg. Dziękujemy. Wielkie brawa oczywiście. Andrzej Grosicki. Oczywiście zostajemy. Zaprosimy jutrzejszego rywala, a będzie nim Adam Jankowski, reprezentujący DAS Berserkers Team Bielsko-Biała. Na narożniku niebieskim zapraszamy. 66,5 kg. Zapraszam. Jutrzejszy pojedynek. Andrzej Grosicki, Adam Jankowski. Wielkie brawa. Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, kolejną walką jutrzejszego wieczoru będzie walka K1 do 81 kg. W narożniku żółtym stanie reprezentant 1 Fight Club Szymon Maj. Wielkie brawa, zapraszamy. I waga 80,9 kg. Wielkie brawa, zapraszamy tutaj pod naszą ściankę, a rywalem w niebieskim narożniku będzie Jakub Dąbrowski, reprezentujący Fight Fabric Challenge. Zapraszamy Jakuba Dąbrowskiego na 80 kg. Wielkie brawa oczywiście, zapraszamy obu naszych zawodników. Chwila dla fotoreporterów. Szymon Maj, Jakub Dąbrowski, wielkie brawa i do zobaczenia jutro. Kolejna walka, będzie to walka MMA do 66 kg. Zmierzą się w niej w narożniku żółtym Patryk Likus, reprezentujący MMA Matadores. Zapraszamy, wielkie brawa oczywiście, Patryk Likus. Zapraszamy na wagę. I mamy Patryka, zapraszamy tutaj, a jego rywalem będzie reprezentant Fight Club Bytom, Szymon Pyrdoł. Zapraszamy Szymona na wagę. I waga wskazała nam 65 kg. Kościorkiewicz, reprezentant Rybnik X Fighting. Zapraszamy. I mamy 76,9 kg. Wielkie brawa, zapraszamy. Chwilę dla fotoreporterów. Dziękujemy serdecznie, brawa dla naszych zawodników. A w kolejnej walce zmierzą się K1 do 85 kg. Mateusz Kopeć, Jenel Fight Club. Zapraszamy na wagę Mateusza. I mamy 84,7 kg. Mateusz Kopeć, Jenel Fight Club, a jego rywalem w narożniku niebieskim będzie Martin Jasnos z Oktagon Żory. Dla tych zawodników będzie to rewanż. Już mieli okazję się zmierzyć, a zaraz zobaczymy, ile wskazuje waga
84,3 kg. Również oczywiście brawa. Zapraszamy. Wielkie brawa i oczywiście zawodnicy widzą się jutro. Przechodzimy, szanowni państwo, do karty głównej. Kolejną walką, teraz już, że tak powiem, z karty głównej będzie to K1 do 75 kg. W narożniku niebieskim stanie Artur Giers, reprezentant również Jeden Fight Club. Zapraszamy Artura na wagę. 74,5 kg. Wielkie brawa, a jego rywalem będzie reprezentant klubu Akademia Gorilla, Grzegorz. Zapraszamy Grzegorza na wagę. I mamy 74,8 kg. Grzegorz Steć. Wielkie brawa dla naszych zawodników, chwila dla fotoreporterów. A my przechodzimy do ważenia kolejnych zawodników. W kolejnej jutrzejszej walce wystąpią w kategorii K1 do 72 kg. Adam Kowalczyk, Oktagon Tychy. Zapraszamy. I mamy 71,4 kg. Wielkie brawa, a jego rywalem w narożniku niebieskim będzie Łukasz Mielczarski, Shark to Pyto. 71,6 kg. Mamy tutaj nawet w tym wypadku selfie. Wielkie brawa dla naszych zawodników. Adam Kowalczyk, Łukasz Mielczarski. A w kolejnej walce zmierzą się w kategorii Open K1 reprezentant Jeden Fight Club, Remigiusz Smoliński. Wielkie brawa. Wielkie brawa. A jego rywalem będzie Paweł Biernat, strefa sportów walki Art Fight Rzeszów. I mamy 108 kg. Paweł Biernat, strefa sportu walki Art Fight Rzeszów. Zapraszamy. I kolejna walka K1 do 61 kg. Reprezentant Paco Team Katowice Dominik Tomica w narożniku żółtym. I mamy zaraz odczytamy. 61,3 kg. Maksym Szybaszow. Zapraszamy naszych zawodników. Dziękuję bardzo. Wielkie brawa oczywiście. Zbliżamy się powoli do finałowych walk. Piątą walką od końca będzie walka MMA do 73 kg. W narożniku żółtym stanie Daniel Hodor. Zapraszamy Daniela. Czy jest z nami Daniel Hodor? Jest Daniel.
I mamy 72,8 kg. Oczywiście wielkie brawa. Szanowni Państwo, tu będzie dzisiaj wyjątek, gdyż rywal Mykola Kurcz z Ukrainy dojedzie dopiero jutro, a więc jutro będzie ważony, więc wielkie brawa dla Daniela Hodora, który jutro zmierzy się z Mykolą Kurcz. No i mamy pierwszą, jedyną na tej gali walkę, tak zwaną Freak Fight, w której zmierzą się trener personalny Arkadiusz Tańcula. Zapraszamy. Arkadiusz Tańcula, czy jest z nami? Nie widzę, czy jest jego rywal Dariusz Serhiej. Również nie widzę. A jest, przepraszam. Na rynku niebieskim Dariusz Serhiej. Osiemdziesiąt 88,7 kg. Wielkie brawa, Dariusz Serhiej. Na rynku niebieskim zmierzy się do Arkadiuszem Tańculą, który dziś niestety nie dotarł. Mamy nadzieję, że jutro dotrze. No i przechodzimy do prawie dań głównych. Co-main event w kategorii MMA do 96 kg. Patryk Switon, KTJ MMA Team. Wielkie brawa, zapraszamy. I mamy 96,1 kg Patryk Switon, a jego rywalem będzie Lubosławik, zawodnik wagi ciężkiej pochodzenia słowackiego, 13 roku, mieszkający w Dublinie. I 95,6 kg. I zapraszam obu zawodników. Wielkie brawa oczywiście. I szanowni Państwo, jutrzejsze dania, właściwie dwa dania główne, dwie walki wieczoru. W przedostatniej walce, w dniu jutrzejszym, w narożniku żółtym stanie Łukasz Stanek, reprezentant MM Matadores, a także Paco Team Katowice, znany tutaj w Katowicach na pewno zawodnik. Zapraszamy Łukasza na wagę, a waga wskazuje nam 77,5 kg. Łukasz Stanek. A jego rywalem będzie Michel Landruk. Zapraszamy Michela na wagę. Mamy 77,3 kg. Zapraszamy obu zawodników. I brawa dla zawodników, którzy stoczą swój pojedynek jutro w przedostatniej walce jutrzejszej gali. No i teraz przechodzimy do walki wieczoru, do dania głównego. Jutro w finałowej walce na gali Silesian MMA Challenge, w walce wieczoru, na narożniku żółtym stanie Piotr Poniedziałek. Zapraszamy Piotra na wagę. 78,7 kg. Piotr Poniedziałek, na pewno znany zawodnik w Katowicach na Śląsku i nie tylko, a jego rywalem jutro w narożniku niebieskim będzie 79 kg. Wielkie brawa, Melvin Sujdan. Zapraszamy obu naszych bohaterów jutrzejszej walki. Zapowiadają się niesamowite emocje, wiele wrażeń. Dziękujemy. Wielkie brawa, szanowni Państwo. Formalnie ceremonia dobiegła końca, ale jeszcze oczywiście